Guys, kembali lagi bersama kami di dalam Kalimantan Barat, dan di video kali ini kami akan bermalaman dan mancing di hutan lagi teman-teman. Dan sekarang sudah pukul jam 4, saatnya kita akan turun. Let's go. Roda nyambung kan. Oh, nunggu oi. Sekarang kita sudah sampai di tempat tujuan kita, dan di sini sudah di hutan, dan kita tidak perlu membuat tenda karena di sini sudah ada pondok atau langkau ya teman-teman. Oke, saksikan terus channel kami tetap di Bintang Kalimantan Barat. Let's go. Ini nasi kita hampir matang guys. Ada bau duham. Tapi ada bau duham. Topik pona, sobat monsa agat guyak ah. Pona sapok mom. Tapi mah bodoh main kon. Daham. Bodoh ham.
Oke, sekarang kita akan makan karena ini sudah malam dan juga sudah lapar kali nih. Dan sekarang kita akan makan ya teman-teman. Ayo makan-makan. Dok. Sip, Dok. Oke, Dok. Bibi mana? Bibi lenci guys. Lah, ingat apa? Ini punya dapat. Oh, tahu dulu. Inilah kondisi tenda kami. Sudah makan ya teman-teman. Kita baru selesai makan. Inilah kondisi tenda kita saat ini. Sangat berkeringat ya. Makan tenda langkau guys. Halo bro. Berarti kita makan untuk taung. Ada jadinya. Ini lampu jadi. Lampu letel itu. Udah gendong kayak benawang. Ini itu lah. Sono. Oke guys, kali ini kita akan memasang pancingan kita ya guys ya. Dan sekarang sudah pukul 18.57 atau 7 kurang. Terus juga kita akan memasang pancingan kita guys. Oke guys, kita sudah mau turun untuk memasang pancingan kita. Hati-hati bang. Guys, kita menemukan spot pertama. Jadi begini saja tempatnya guys ya. Kita tidak tahu hasilnya. Ini spot kedua kami guys. Inilah tempatnya. Ini sepertinya sungai kecil. Spot ketiga kami. Di sini sungai mulai mengecil. Lokasi keempat kami guys. Mungkin kayak gimana gitu lokasinya, tapi kita tidak tahu lah hasilnya gimana. Tonton terus konten kami malam ini. Jangan lupa like ya guys ya, komen kalau bisa, komen, subscribe. Lemaknya guys. Kita melihat Abang Andika bagaimana cara dia memasang pancingannya guys. Oh, itu shootnya kayak gitu guys. Banyak keruh guys gara-gara dia bebas segala rumput tadi. Oke guys, teman kami itu kesusahan naiknya guys ya, gara-gara lumpur atau pasir hisap ya guys ya. Lulu bahasa kami itu guys. Ya namanya lulu.
Itu nyolek. Nyolek dipanen. Wih, hampir guys. Lo guys, kami menemukan ular. Tidak, nah itu dia guys, kelihatan guys. Ini buat cuy. Tidak kelihatan guys, karena kameranya kentang, bukan ubi. Guys, kali ini kami selesai memasang pancingan kami. Sekarang kami akan ingin menunggu hasilnya. Kami akan kembali ke tenda atau ke langkau kami. Sekarang kita sudah kembali ke tenda. Saat ini kita sudah menuju tenda. Ini dia, kita sudah sampai di tenda. Kita kelolosan dua ekor tikus dan dua burung. Guys, ada subi. Halo guys, tadi kita sudah sudah pasang pancingan kita dan sekarang kita sudah menunggu beberapa menit. Sekarang waktunya kita untuk check in pancingan. Nah, tetap saksikan channel kami. Sekarang kita check in. Kondisi kaki seperti ini. Ayam, itu kaki ayam. Guys, itu lagi dah. Ayo. Ya, dapat dong. Kolak. Nanti pornografi ya guys ya. Dapat lagi dong guys. Mantap guys. Nyangkut guys. Nyangkut di tas dong guys. Salah. Gerak kita coy. Oke guys, kali ini kita sudah check in pancing dan kita sudah sampai di tenda. Kali ini hasilnya tidak memuaskan ya guys ya. Seperti biasanya. Itu saja yang kita dapat. Lumayan lah. Sekarang kita untuk beres-beres, persiapan untuk tidur. Dan besoknya kita bangun pagi-pagi. Dan kita juga pulang pagi ya guys ya. Karena besok Oke guys, dan di sini adalah ini hasil kita semalam ya guys ya. Ini hasil kita semalam. Nah, ini cuk. Oke, dan di sini kita akan lanjutkan dengan beres-beres barang dan lanjutkan dengan pulang ya guys ya. Oke, jangan lupa like, comment, dan subscribe channel kami tetap di Pecinta Alam Kalimantan Barat. Oke guys, sekarang saatnya kita untuk melanjutkan perjalanan pulang ke rumah kita masing-masing karena ini sudah pagi. Let's go. Nah.
Film abo aja eh. Abi, aku kena aja. Ngapain penghulu? Ngapain? Tidur lamar, oh, foto.